Сылгоймӕгты хсӕнадӕмон боны размӕ горӕты ветеранты совет ӕмӕ ветеранты республикон советы уӕнгтӕ иумӕ арфӕ ракодтой фӕсчъылдымы куысты ветерантӕн ӕмӕ ветеранты идӕдзтӕн. Уыдон ортӕ хӕсты рӕстӕджы иутӕ идӕдзтӕ сты, иннӕтӕ фӕсчъылдымы кусджытӕ ӕмӕ уыдон мах тыххӕй фыдӕбон кодтой ӕмӕ сын мах хъуамӕ аргъ кӕнӕм ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ зилӕм алыхатт дӕр ӕмӕ сын сӕ уавӕртӕ ӕнцондӕр кӕнӕм. Ветеранты совет уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой аст адӕймаджы, кӕцытӕ хыгъды лӕууынц горӕты ветеранты советы. Бӕрӕгбоны цытӕн сын загътой арфӕйы ныхӕстӕ, радтой сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Гаглойты Дзигойты Марияйыл ацы аз цы хӕс 100 азы, уый у Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветераны идӕдз. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, кӕй йӕ ӕрхъуыды кодтой, уый тыххӕй. Республикӕйы ветерантӕ дӕ иууылдӕр арфӕ дын кӕнынц иууылдӕр. Нӕнизмӕ дын нӕ мастмӕ зӕрдӕрухс уай. Цӕрӕнбон бирӕ басахъхъӕнмӕ фӕсӕрут нӕнизӕй, нӕ мастӕй, уӕ хъӕбулты хурӕй ссӕстӕй. Сылгоймӕгты хсӕнадӕмон боны цытӕн ветеранты советы уӕнг арфӕ ракодтой нӕуӕдзӕртӕ аздзыд Джиоты Ольгайӕн дӕр, кӕцы у фӕсчъылдымы ветеран ӕмӕ бирӕ азты фӕкуыста бухгалтерӕй. Хӕсты рӕстӕджы куыстон дола ветерантӕм уӕлӕ отъекъойы куыстон, пассажирский отъекъойы. Хӕсты исмӕ мах та хам фыдӕбон кодтам. Хъуамӕ мах та хъуыддаг равзӕрстаиккам, равдыстаиккам. Арфӕйы ныхӕстӕ ма загътой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветераны идӕдз Пухаты Гуыбеты Ольгайӕн дӕр. Нӕ сюжеты хъайтартӕ сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ се ппӕт дӕр сты ӕнӕниз ӕмӕ хъаруджын. Уыдон уазджытӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ ахӕм хъусдарды тыххӕй. Соситы Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд Абон.